Egati y'abalimi b'echae kurwasi etundu baria getunguru muye gotoka imeye bunge nyari bali Masabe kaunti ya Kisii nigo banyarete ko bagocha sobwamo eliko nyara ko bakwera no bosemi ngaki baranyare ko bakurende kemeri kiabo g'echae eliko nyara ko bageko ba matunda amaya Caroline Nyaboke ibona arura ase buying center ya getunguru mu etobate workshop lero yare gotsomi gona tokurusia kemeri gitu mugondo g'echae twageke etundu bali ande ngwakero yo minte director bino asengencho kwari ani workshop yega twasomira amange abaminto tigatokora omokia asengenche kemeri ekena kigito getogotamira sobo mwe bwitu bole mutu yotoko ningambi yamona ngakiabere ntambe sana konyanto sirete ntomadinga nkiwali mibore lakini twanya korra mika ujisikonga abantu bande nkoli bare abande nkoli era bare igora abande bari era insekia bana maki egendo twanya ogia tuitire nekemo echa to simegete obaira nimbo to mbotole mete lakini ekera tu abanyora lero echa ya itowera twali igori ekera to ndekuru mugondo nya toko gende echa twajikotorera tundu bali twamanya ko ito mokarani intu togoita mokarani gakonya gwasium ngecha ipima ndase ngenjo mwanga digo lindi ligotoka lakini tuwale gwanja buna twanyolera magoita lero iga torosie cha ya ito amatabere nenkoro torusie bintu mugondo byonsi biri bibekiro echa etigare yoka oturanyore gende gitakeire ase seminar ya lero twabwate workshop ingi ya yinginche nene nabo toko inkoiraniria orio ye organized inga emiremo akorire nemiya ase ogotwegeria na gotuoroki konya ase tosirete echae yaito nigere echae engiya ase eng'encho ya obotutukanu bwa abadirector barengo abakoro bagasaria abanto emioyo abanto abo baito bakagera bakaira chichae mang'ereto na ekinde bakari koira mogeni chinde mara ebinto twanyorera binene muna abaminto bakwanire amang'ana y'oboremi amang'ana y'okoa echae yibuya na koinye pima aria ase etundu bari buya tukulia lero twagoke soko nyore semina twabere tukwegerwa na tubwate gotore echae engiya era turete chibesa gukwana nambari tubwata batori twatura mugondo echae na bagotiga batore echae engiya kubakuya etundu bari nari bakogorigwa na twanyora chibesa ogwakana igo nari gosaba abaremi ng'aki abaremi mwaitu mwanche moire chichae chiaitu chitundu bari kobwa mono getunguru ma abaremi moro nari kobasaba echae yenu mwatorera mugondo buya mwaicha mwonie echae buya abakarani baire echae ye chigotomenta chinguru ase okonyora bonus nabo igo nigo banyarire ko bakobotogia abadirector bono barasi abisi ase emeremo emiya bagenderete kobakorera ase enchera yamo yokorenda echae yabo abaremi baminto abadirector barabo boni igo obisi na abadirector b'eng'encho enene abaremi abaya ande babwate riyanda rinene baganeti korora ng'a abaremi baito oria obwate emete 200 naganiri kori goetana siringi 500 oria obwate emete 1000 naganiri arie chibesa chietaneti emete eria yaye 1000 ase eng'encho bara abaremi abaya naende batwara riyanda rinene nabo bagendete gotokaneria amaya buna abaremi naende baturwanereire goikera ekerengo ng'a nonye na echae yaito ebagitoria oboibi onye borono oboke oboibi bwakeire nonye efactory yaito ekero okogenda enchera bayebeka bayegitire buya babekire eparimeter fence babekire ase chingo chiaito chikwanekerwa eywo ekworokia ng'a enchera baragenderere kobo ase eng'encho twabaungire mokono ng'a naende nabo totagete batigaro nabo toroche ng'a in future gose bwango iga echae yaito nkorwere kilo siringi 24 egende siringi 30 na bonus nabo tobwate gosemeria okone na abadirector bari moro obisi ing'a nkogenda ere 35 gochia igoro nari gosabera omodirector oito obino ng'aki maiga yago tore ntogosire naende ntomaete ng'a egasi gochi gokora na engiya goetania eye mwarakorire bono abantu baminto twachora abantu bakorokwa abantu abaitebere abantu bakoremereria abantu babwate ebiasara byaito at heart batari gwakanwa gogwachorirwe ng'a nkorenda ore egasi abanyene ebiasara ebiaito bigenderere bosio twara omoyo omuya obokurumi bosire egera mbwarigere kegima ng'a chikiro chiomonto otamaeti gosoma nchiapimu buya bono obokoro mbore bochi bwakorwa bonde buna bono twigwete ng'a emigondo ekagorwa Masae abantu bamanya korwa oro baexaggerate omogondo orenge 1350 bakagara ujo gokorerwa examination buya yanyoru ng'a ore 900 chinde miaine ng'a chiachiete egente gekorerwe investigation abantu abo
naende bari ngororo mbaswageti tutaramanya ngakibinde byaba aba baregeti naino koromo kimono asa kora mememia motolete chibesa chinyinge chitana chigatoko nabo igo nigo banyarire ko bagwesoki na gukwanira igoro y'obochori bo director oboroberi ochigokoreka n'umutinyu gatano narimo bochori bwatangasi mumbarange tweguwe ngo bochori obande bantu balenge abakurumi balengo nandi mbatete kwira na gochabisi nkibatigaretio tigawaikaranse babaye chinsobo barawe na boroba barawe ekera kaba kwira na gochango cha gusali bali mono kubwari esibaringe kibono bangainire bantu bali baruseti gwo inginjunire yagerete bakaruo makosa ina mbanya roche bachire ngukwana balenga bono babeira abantu tigango baremere tolemerere tibararawa nabatare kitabaro kiano nkuru bosina baronkora ubaringe nabatare kitabande tuanja ngambu yabagotora kesa gitere kichinkoro chiarwe to bakatuwa chira bona abatubwate tuwachora ko 2021 mapatrika abeiro bali tokorigereria ikiagerekere bakitemba to ikireti shingi 19 bono igamro jituwarierete na indechie poko musare situwa ikiwe mpaka sani gotorwanira engane iyo bochori nigo boranyarire ko bageko yabuchinguru chinene hamuno mu director kurense mo yakiamukama oyo manyakaine ngobino nyagwachi na indoro muteneli we factory ali nyamwamu nabo igo nakiamukama enche samarieta ngoro kuri Richard Obino nyagwachi ninjo mo director o Central Zone na ndo mo chairman kiamukama tea factory and lianyamwamu tea factory omuntu ino omoremi ogocho one gento ndakwanire neke election singo chere P4 chitarike 30 mutinyo gatana limo yabera announced egento ndabate mu abaremi mo baba ngai ni kabisa omo director tali omuntu ndi bwesi ogocho baraba tali bose barakuruvaye koba aba director igo gochora litaga ligento gukora litaga ni kabisa ekere kwanyore ngano murimi obeketiki egento kende omuntu oyo ogochora mu director nabwate adequate knowledge yokorenda aba management ye factory erosi chibesa for farmers nabwate adequate nachete school nabwate experience akorende factory ekine gento gya kabiri egento gya gatatu omuntu oyina kiamanyikanite community no muntu oro mukorofi onyo omuntu wakorira obukorofi abaga director bari abakurumba atokorera bakorera factory yetu ya kiamukama obukorofi obonge bagatorusia sitwarenge bonus ya 32 shillings bagatoreta baka chisiringi sana abu chisiringi sana igo kiamukama na lianyamwamu tetageti bakora kiamukama na lianyamwamu igetagete abantu baro honest abantu bachite school bakorenda management barosi chibesa igo farmers baito abalimi baito igango ba advice yekeremo kogenda ntogende chikura mo baba ngai na ando muntu kworokiringa no mokora are kurulitangani tali ngango chiko baro muyabono Joseph Nyagaka, Vuna TV.